Ari ta diri sa kuan guys, diri sa dagat. Oh, na day kabulibol di ari guys. Oh. Ngaligo day mi karon guys. Oh, day ni siya. Ay kabalibol guys, oh, na nagdula gali na sila guys. Oh. Ganan bi ako mo-apil volleyball guys kay kuan nang dugay mahuman guys ba among outing.